Onorá toratorittú toratori Burmese class or máze admission loi félo. Foroforti zaga no faiba, hítara dassé uggúa target loiyé, hoddúr zaiyaré dassé hítara admission stop di félaibo de. Tuñí zudi aijjó admission no dói tákile, Burmese cíkibálla zudi arzu lage dói tákile, tuñí toratorittú toratori dassé admission loi félo. Hítarattú zudi target fura zargói dói tákile, tuáñttú bótti óite hoctho ói zaibói. Assalamu alaikum, ken asó? Alhamdulillah, muiyó bála asóm. Aziya bout din baade asé onorár muúntu aiccóm, ar aiccóm de dassé hás gorí onorálla uggúa endilla topic loiyaré muúntu aiccóm. Ze topic kán fúniyaré óitoba tuáñttú zudi Burmese cíkito mone hoó dói tákile dassé Burmese furussat gorí cíki faribá, Burmese language oré furussat gorí cíki faribá. Ar dassé yían hontú cíkkun de, ar keéngorí cíkkun de. Yíanttú uggúa mui 1 minit video solai diyum, onorá video wá cúndor gorí só, manúic honnúa one hámaka siní faribá. Assalamu alaikum. မင်္ဂလာပါနဲ့ ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်။ ကျွန်တော် အောင်ကျော်စောလင်ပါ။ ကျွန်တော် ဒီနေ့ ဒီဗီဒီယိုမှာ လာရောက်ဖြစ်တာ ကျွန်တော့်ဆီက အမြဲတမ်း တောင်းဆိုနေကြတဲ့ ကလေးတချို့တွေက သူတို့က ကျွန်တော့်ကို ခဏခဏပြောတဲ့ ကျွန်တော့်ကို WhatsApp ကနေ ဗီဒီယိုတွေ တင်ပါလား၊ အတန်းတွေ ပေးပါလားဆိုပြီးတော့ ခဏခဏ မေးနေကြလို့ သူတို့အတွက်ပဲ ကျွန်တော်က ဒီဗီဒီယိုမှာ လာရောက်ဖြစ်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ နောက်ပြီးတော့လည်း ကျွန်တော့်ရဲ့ မင်းအောင်လှိုင်ကနေ မင်းအောင်လှိုင် channel ကနေပေါ့ ကျွန်တော်မှာ အခု ဘယ်လိုပြောမလဲဆိုလို့ရှိရင် အခု WhatsApp မှာပေါ့ WhatsApp မှာ group တစ်ခု တည်ထောင်လိုက်ပါမယ်။ အဲ့ group မှာ လာရောက်ပြီးတော့ ကျွန်တော့်ဆီကနေ ဘာသာလိုက် အတန်းတွေ ယူလို့ရပါမယ်။ နောက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်မှာ ဘာသာ ကျွန်တော် အတန်းကကျတော့ သူငယ်တန်းကနေ သူငယ်တန်းတော့ မဟုတ်ပါဘူး၊ အခုကျတော့ တစ်တန်းပေါ့၊ တစ်တန်းကနေ ခြောက်တန်းအထိ ကျွန်တော်က သင်ပြသွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဘာသာလိုက် ဘာသာလိုက် ကျွန်တော်မှာ ဆရာတွေ ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်ကကျတော့ တစ်တန်းကနေ ခြောက်တန်းအထိ ဘာသာစုံ သင်ပြသွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Ji, onorá fúinno báiye dassé ki hoiyé dé, ar dassé no buzódde tákileyó mui dassé onoráre explain gorí dom. Bái tará uggúa including añí foijjonto héçe dassé ki así. Hítarar fúañti mocuwara mazé así, cúruttu dóri last foijjonto. Ar báiye yián buzé sádde onoráre ek class dóri só class foijjonto dassé añára uggúa mocuwara goijjí. Mocuwarar sáte tuáñttú zudi ek class dóri só class foijjonto ze honó class ot zudi Burmese ore saito mone hoó dói tákile, incáallah sait faribá. Ar uggúa dassé special onorálla, zibá niki añára English fori grammar uggúa asé, grammar foille dassé añára English báca cíki fari, híndikka dassé onorálla mocuwarar sáte dassé añára beggúlun miliyaré uggúa dassé onorálla syllabus toiyari goijjí. Ei syllabus or nam óilde Burmese speaking. Onoráttu zudi Burmese speaking cíka foredde tákile oboicco tuñí toratorittú toratori hámaka dassé admission toratori loi félo. Tuñí zudi late ói giyói de tákile dassé admission óibolla dassé tuáñttú duk zaibói, zudi hítara target zudi barai zargói de tákile. Please, tuáñttú zudi Burmese cíkibálla, Burmese speaking cíkibálla zudi arzu lagedde tákile, hámaka cíka foribó de, héndilla zudi tuñí feel goródde tákile, toratorittú toratori dassé tuñí admission loi félo. Mui acá goróm e video wá tuáñlla bóli bicí helpful óibo bóli. Ar mui yián acá goróm tuñí areggúa báiyor hañsé video wá foóñsaiba bóli. Kiyólla tuñí zendilla Burmese loiyaré, Burmese language loiyaré duk for, areggúa báiye óitoba duk fadde asé. Báiye dassé hontú cíkibo rasta tuñí no far. Tuñí zudi báiyor ekkán help goijjó tákile Allattú hámaka suwab faiba. Añára beggúne yián mocuwara goijjí de sirif community re develop goríbolla, Allar torfóttu suwab hámaibólla. Te hétalla bóli báiyain video hámaka share goríba, areggúa báiye fafán. Onorá zudi súñço báiyain óitoba dhoóñr ókkol, hítarattú zudi Burmese cíka foredde tákile ei video hámaka share gorí do. Ar dassé onorálla notun notun añárár mocuwarattú hondilla hotá ókkol uçíyaré aibó de, yián dassé onoráre share goríyum. Aziyar video eddúr, molla ekká gorí dua goijjó, ar dassé muiyó hámica onorálla dua goróm, ar specially mui onoráttu uitarálla dua som, zetará niki onoráre Burmese speaking, Burmese cíkabo, hé báingunolla hámaka dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.